kale bambi tolimbye olikuwa wa media we bali kubeeyonga obona emboozi daife bambi ku YouTube kituyizaamu amaani era tusaba yakaba kali kusubscribe nga to go ahead and subscribe, like and share our videos. Nze Yazid Yolisigira bambi owefe okusadde omubikado nga otwabalaze emboozi eyaido ngeriyo abamu ku balangira abebagwire balonda Omulangira yebako bintu n'omuyaka oyisaze lya Kigulu ng'oluna ali kujja okusikira oba oliawo lata waife Patrick Zimba Gologolo yesu omukono eriyo abakulu mu bwangobi bwa Kigulu abavuleyo bambi bayita abanamawulire bakoba ati ebyakolebwa byona byona byabere bifo abo abakoze omukolo ogw'okulonda tubabaidi era n'abantu abetayi mu lukiiko mu abasinga babaire nga tibatufu era nga bakoba nti oyakweba nti yalondebwa Omulangira Mudola nti ebya byona byona bya bulimba nga bakoba ati bo nga abakulu mu bukulembeze obwa isaze lya Kigulu nti bakali kuvayo na muntu bambi era nga bakati bali kola entegeka sayina bali mu tibali kulambala bali muntegeke dokubona nti bafuna omuntu omutuufu era nga onakola lero bambi atuli wano ku kitebe ky'eisaza erya Kigulu ku district y'Iganga nga abakulu bambi batiime wano nga bava oba oliawo okwawayamu n'abanamawulire so ndikola twogereko ku naye bayongere okutulambulira ku nsonga eno kuba nga twabalaze eri abalangira abatiime bakuba nti n'abatuufu era balangira nti Mudola n'Omulangira ku ssaawa eno omuyaka ow'eisaza erya Kigulu so ndi wano abatukoberekobereko okwo ekituufu kiriwa so ndikuja kusooka n'omwogezi ow'eisaza erya Kigulu omwami Nasulu atuwayire kuko so tukobere kuko twabweneri abalangira abataimwe onakulido bakati ati Kigulu mulonze omukulembeze omuyaka nga musikizo oyo yesu omukono mukiga tukobere ku bintu tuli bitegera bulungi kitufu yalondebwa noyo Omulangira Mudola naye aziza amena ndi Omulangira Ibanda Nasu mufuluma nasuti ndi mwogezi wa Kigulu buno kwenda okukobera abantu abasoga mwena nga n'amazima nti abalonze balangira ayi eno ndaje balonze ti abuki ti abulangira ifu abalangira tuti amawalala abakulu nga tubita mu office eyo bangobi memale twakola ki twalonda Omulangira omuki omutuufu so gwe tuba tutesisa oba tukizaganya nga family tukola ki ati tulonda bulonde kubanga nze ndi mu family ya muzee so ebintu bino oliko otibalonda bulonde olingo oli kutukoba nti obukulembeze bono obw'eisaza erya Kigulu obweno nti bwansikirano obukulembeze bwa Kigulu bwansikirano era kino nenda okobera abantu nti nze nva mu family baba wange bwe yamala okuyisa omukono yetulekera ebimugemako twena tuli baana era kino essaawa yona tuli kutyama nga family tumala okuteekateeka baba byatukoba era nido twatyaime olwaleero tube tukusuubira okola ki okumaliriza aye bine byagwire ebyabalangira nga tunosooka okola ki okubyetegereza aye nga twamala okutyama era Omulangira omutuufu aliwo n'essaawa yona tujamugemya baba Saabalangira ne Katikkiro ngifu aba family oba oli abalangira bakoze kino kyavuire nti ebintu biri kubigoma mpolampola ate nga bali kwenda ekintu bakikole mu bwangu olowooza enteekateeka daimwe edda okufuna omuntu omutuufu timuli dukola mu kasobo enteekateeka edda okufuna omuntu Obulangira tibwakupapira Obulangira bwakujja na mitendera kuliko emikolo egikola ki egikolebwako nikyo kyembakobye mu statement walenkeire nimbakoba nti bino tibyakulonda buki bulonde bintu byakutyama kwetegereza kuba Obulangira nono eno neita so zino okutambula nga amateeka geno wegakola ki wegatambula okay kale oyo ni mukulu bambi Ibanda Nasulu omwogezi obwa Kigulu nga ali kutukubirako ku nteeka nga wediri kujja nga ali kuwakana ebyo byona byona ebyakolebwa n'abalonze Mudola ng'akati abo babikoze mu bukyamu
era nga bakati entebe eyo bwa Kigulu ekalinderere kanogereko kunisa abalangira atukobere ido ebintu byabero tebitusobera yabaire yomu abeyese isa abalangira nakoba nti so muzeyi enteekateeka diditya eriyo bane mwabalonze kuli Mudola nga bakwati n'abalangira nti n'omuyaka kakugemereko kakugemereko muzeyi ekyo tikitufu obwangubi bwa Kigulu kumpi bwenda kugemagana n'obwa Kyabazinga bwa Busoga nenene okusinga Kigulu kasi katono nno ku Busoga aye Busoga eyemerere ku bantu 10 abalangira 10 n'abasala tigabangaku balangira ba Busoga bona ne batyama okutyama kutaawo Kyabazinga bwa Busoga n'obwangubi bwa Kigulu bwemerere ku magombolola agali mu bwangubi bwa Kigulu nagalina okutyama gatyama ni family gabona omuntu asaanire okutyama ku ntebe era batukobye nti abantu banabetali mu lukiiko ati n'abakulu ab'amagombolola agakolo eisaze lya Kigulu kituufu n'abakulembeze ab'amagombolola bano batuufu abetali mu lukiiko nti nabo nga bwenkobye abo nabali kusinze kutabula Kigulu kuba ab'amagombolola baliwo abakoze obwangubi bwa Kigulu era abatambwire n'omugenzi Zimba Patrick Gologolo isa abalangira aliwo Katiikiro aliwo baminisita baliwo office tulinayo n'ebiwandiiko byona ebiva mu gavumenti biri mu office muno era kyendi nti Omulangira Zimba Gologolo Yesu Mukono awere ingobi wa Kigulu okuva okumala emyaka mingi ebugembe era ebigemagana ni bugembe biri mu office ya office eno nerina okumana n'okuteekateeka okutaawo ingobi wa Kigulu. Muzeyi nga tumalikiriza twendo tukobereko ku otukobye nti entebe eno yasikirano ti yakulonda bulonde ng'ebalonze Omulangira kuli Mudola yansikirana etya tuweko ku mufaano abantu baidye nga abensikirano baida ku batya ku ntebe eno baida ku okutyama nga asikirwa baba we ayinza okumugemya entebe nti baba omwana wange ono niyenonze najja okubaawo najja okundirira mu bigere ng'omugenzi Zimba Patrick Gologolo baba we neyali ngobi wa Kigulu omugenzi wa Lube Samuel we yavaawo yataawo ngobi omugenzi Zimba Patrick Gologolo era nga bwekimanyibwa era nga bweri enkola ey'ensikirano bwetambula mu Busoga era ni ngobi omugenzi yena yataawo omusika ateekwa okumusikira era ateekwa okutera ye tuli kusuubira essaawa yona okwandulira abakikulu abalala ne Busoga nga tukakasa era nga tuli kutegeeragana banaife kyebatali kufaawe kyebatali kwikiriza kyebali kupapira. Olowooza lwaki abalangira abandi balina supiidi lwaki tibagumiikiriza lwaki bali kwenda kupira ebintu bino okulonda nga tebabisa mu mitendera kuba ndi bwana niwe likoti niwe isa abalangira ayi bwana tuwetayo mu lukiiko olowooza lwaki ekintu bali kukipapira bali kukipapira omugenzi omukulu Kyago ayino ineno Kigulu neyagoba ngobi mu lubiri lwe ebulubandi Kyago yatwala ennyumba y'obwangobi bwa Kigulu mpegani yagigamba n'alinayo Kyago atunze ettaka ly'obwangobi bwa Kigulu lyonna alimazeewo eyo n'emu ne ku nsonga eri kumwegaliikiriza nti oba oliawo kiyinza okumuviiramu akabasa aye ng'azira ngeri yoona azira kikwate ku bwangobi bwa Kigulu okutwala ku bwali nti mulangira n'okukozesa mpozi oba obuyinza bwetayinza kumana bwayinza kukukozesa Mudola ewe babawe yasikira kuba wegombolola lyebuwera yasikira babawe era yena akindi n'engeri yetwamutyame ku ntebe tibamulonda bulonda yasikira muzeeyi yasikira muzeeyi we omugenzi Mudola
Okay. Kali mzee tuyanza bambi oni isa abalangira awo isaze lya Kigulu wabula yina ali kwebunya ebintu ebyakoleibwa ebyokulonda Omulangira omuyaka kati yabitegeireko yawulira ku maledi yakiriyo abalangira abateme abalonda atenga nabamu ku bantu abali n'obuvunanyizibwa okuboneka nga ensonga nibagimalikiriza nga balonda bambi omukulembeze omuyaka abantu bali kutya litambulira ati Kigulu timujja kubaga bakulembeze babiri. Kigulu tasobola kuba bakulembeze babiri lwa nsonga ndala nti kyabuliddo era Kigulu ekulembera omukulembeze atya mulala aye banakyegwanizi titubalobera kuba this is Uganda. Buli muntu asobola okukola ki okweyendeza ekintu kyakola ki aye ffe tugira ku nnono nga bwekola ki bwetambula. Bakoze n'ebyobuwangwa twawene nga bakuba engoma. Okukuba engoma tikitegeeza nti oba otuuse ife obwa Kigulu bulina bwe butyaime. Omuntu bwe yabita mu kasengeedo mbembale yakola ki tulina olusozi lweffe olw'Ekigulu. Bakuyemba emizimu gyasiimye. Emizimu ekyo tukali kutegeera kuba emizimu singa gyasiimye singa buli muntu aliyo aye kintu kyabwe kya gurupu bugurupu. So nze nja kusaba busabe bantu tebekeikana beire walala ife ezira kyetukulembeza kintu kikyamu beire tutambuze obwa Kigulu bulungi kuba ffe tuli bantu b'abantu. Okay, kali bambi tujja kusirika wano naye n'ensonga eri kujja mu maiso bambi tutulibiri kujja kuweeraba wabula nga ife nga abasoga kale bitwayinamiza abantu okuva nga baleeta abantu abangi ku kifo kirala kati olibona bya Kigulu abakulu balika ati enteekateeka ne beedikaalidde okufuna omuntu omutuufu oba oliawo n'okumulaga ekiiko ebugembe wabula eri abalangira ababise mbu balonda omuntu. So ebintu bino tusobola kubitegeera bulungi era gurupu eri yakuyembusa yona bali kutwala omuntu waibwe ebugembe bamulage kyabazinga n'abantu bali kujja okulagana nabo were nga tiimu eno yabaire mu buyinza kuba abantu bendi kwogana nabo n'abakulembeze beeni abaisasa eri Ekigulu n'abamaze ebbanga nga batembeera Kigulu nga balina Omulangira Patrick Simba Gologolo bambi yaiso omukono era ni tiimu yabainayo era nebeera erimu nteeka okubona nga baleeta omuntu omuyaka wabula eriyo tiimu eyindi eyejjewo nga bano baziraku kugendereza abantu ababitala mu mbali eyo nga tubavuyire mu ofiisi emu n'abali kutabulatabula Kigulu ate n'abali kujja okutabulatabula obufuzi obw'ebugembe. Nze nkoba nti nga bwe mwiddi obukulembeze bwa Kigulu we buli nga buli mu ofiisi eno era nsaba mugoberere ofiisi yammwe kyenaaba ebakobye nekinaaba ekituufu obusoga okwisanya n'amaanyi. Nze Mukasimaani Sebalangira wa Kigulu. Sebalangira wa Kigulu. Nze jatulaga omuntu nja kubalaga omuntu kati tujja kusirika mukola bakale kusubscribe please go ahead and subscribe, like and share our videos. Ndi Yazid Yolisigira tuliwo tudaba kobera tujja kuba tusakulina byonna wabula tutandise okweyinamira okubona nga ate abalangira batandise okusika emiguwa atandise okwekuba amagi bali kukeyanira ekifo kino ekyalo oba oliawo abantu beerenga bateesa.